ר' מענדעלע רימינאווער האט געוואונטשן איינמאל איינעם מיט עשירות, און יענער איז געווארן עפעס א עשיר מופלג, עפעס א מיליארדער, עפעס גאר גאר א גרויסער, האט ר' נפתלי ראפשיצער געפרעגט ר' מענדעלע רימינאווער, גענוג, האסט אים געבענטשט, אבער אזא גרויסע עשירות, איין מענטש אין אזא גרויסע עשירות, ס'האט דאך עפעס א גבול, און איז געווארן עפעס אן, האט ר' מענדל רימינאווער געענטפערט, ניין, איך האב אים געבענטשט מיט א נארמאלע עשירות, א נארמאלע, נאר ער האט אנגעהויבן צו געבן אן א גבול, דער רבוש"ע האט געמאכט אן א גבול, ממילא אן א גבול פון אייבערשטן געוואלד איז עס געווארן, איך האב אים געבענטשט נארמאל, נארמאלע עשירות, ער האט אנגעהויבן צו געבן אן א גבול, זיי זאגט זיי, קומט אויס א נייע דערהער אין די בעל הטורים, בעל הטורים מיט די עולם מיינט ונתנו ונתנו, האסט געגעבן א הונדערטער צוריק קריגן א הונדערטער, ניין, ס'ווענדט זיך וויאזוי דו גיבסט, אז דו גיבסט אן א גבול קריגסטו צוריק אן א גבול, נישט צו קריגן א הונדערטער א טויזענטער, מ'ציילט דא נישט די שקלים, אז דו גיבסט אן א גבול איז צו קריגן אן א גבול. עס איז נישט פשוט דער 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 וויסן אז דער דער אן א גבול דאס איז ווייסט ר' מאטל קוזמיר האט געהאט דארטן איינעם וואס האט אים געגעבן צו געבן די שיריים פאר יעדן איינעם געבן די שיריים האט יעדער איז געווען דארטן דער דער מוזג האט דארטן געגעבן קודם האט ער אוועקגעלייגט פאר זיך שפעטער געגעבן פארן עולם און שפעטער געגעבן האט ער אים געזאגט אז דו ווייסט דער פסול שטייט די וואך ויאמר ה' אל משה פסול לך וואס איז דאס? שני לוחות אבנים, קדשי קדשים, אין קדשי קדשים צוויי לוחות, די הייליגסטע זאך שני לוחות. די זעלבע ווארט פסול איז געשטאנען פאר דריי וואכן צוריק, איז געווען די גרעסטע טומאה, לא תעשה לך פסל, עבודה זרה. ווייסט נפקא מינה איז? ווייל ביי פסול איז די לכו נאך נאך פסול, און ביי פסל איז לכו פריער. אז קודם פאר זיך דאס איז א פסל, אז קודם פאר יענעם דאס איז קדשי קדשים. קודם פאר יענעם דאס איז קדשי קדשים. נישט נאר ביי שירה, ס'איז ביי יעדע זאך און ארום און ארום, נו. וואס אונז האמער דאך נישט קיין השגות און מען קען דאך נישט קיין השגות האבן אין די אלע עניינים מיט די אלע מבינים, אבער ס'איז דא. ר' דער בעל התניא איז געפארן אמאל צום גרויסן מגיד פון מעזריטש, זיין רבי איז אויפן וועג, איז געווען דארטן א בנין פון א מורא'דיגע הכנסת אורחים, גאר א גרויסע הכנסת אורחים, מען נעמט צו עסן און צו שלאפן און צו, אויפן גרעסטן פארנעם, ס'איז געווען הצלת נפשות, אמאליגע צייטן אונטערוועגנס, נישט געהאט צו עסן, צו שלאפן, צו, ס'איז געווען א מורא'דיגע הכנסת אורחים, ס'איז ממש געראטעוועט. און די בעל התניא דארטן געגעסן און שלאפן דארטן און די בעל הבית דארטן האט געזען אז ס'איז א איש תשירות, עפעס א חשוב'ע איד, איז אריינגעגאנגען צו אים, און האט זיך שטארק אויסגערעדט פאר אים, רבי, גיב א קוק האסט דא אויפגעשטעלט זיך מתייגע דא טאג און נאכט, אוי רבי, טאג און נאכט בין איך זיך מתייגע דא אין דעם, האט ער געשריגן פון בעל התניא, אבער וואס האב איך פון דעם, איך פיל איך מאך עס נישט באמת. און איך מאך עס נישט באמת, וואסערע ערך האט די אלע זאכן טאג און נאכט, אבער איך מיין דאך עס נישט באמת. בקיצור איז איין זייט די בעל התניא געווארן אזוי אחוז בשרעפיו, האט זיך פארטיפט אין זיינע שרעפיו, און נאך אפאר מינוט האט ער אים געזאגט מיט אזא ליובאוויטשע תנועה, מיט אזא ניגון, יענער האט דאך אים געוויינט, איך מיין דאך אבער נישט באמת, וואסערע לעבן איז דאס, וואס איז דאס אלעס ווערד, איך מיין דאך עס נישט באמת. האט דער בעל התניא אים געזאגט, אבער דער ארעמאן האט דאך באמת הנאה געהאט. כאילו דו האסט יא געמיינט באמת, האקסט די קאפ אריין מיט דיינע נערוון וואס דו האסט געמיינט באמת, האסט נישט געמיינט באמת. דער ארעמאן האט דאך באמת הנאה געהאט. דער ארעמאן האט דאך יא באמת הנאה געהאט. כאילו ביי מתנת עניים קוקט מען נישט דאס. ביי אנדערע מצוות ווי תורה און תפילה דארף מען טאקע זיין וועמען און ווען. אבער ביי מתנת עניים, דער ארעמאן האט דאך באמת, אבער דער ארעמאן האט דאך באמת הנאה געהאט. אזא סארט ווארט זאגט דער שינאווער רב, איז אין טייטש חזל זאגן השקיפה ממעון קדשך מן השמים מברך את עמך את ישראל, זאגט דער אין חזל כל השקפה שבמקרא איז לרעה, איז שלעכט, חוץ מהשקיפה ממעון קדשך, שגדול כח מתנת עניים שהופך מידת הרוגז לרחמים. פרעגט די שינאווער רב, פונקט מתנת עניים איז הופך מידת הרוגז לרחמים, תפילין נישט? שבת נישט? יראת שמים נישט? פארוואס פונקטליך מתנת עניים דאס איז הופך מידת הרוגז לרחמים? הא? זאגט די שינאווער רב אזוי, איך וויל פארענטפערן א קשיא פון תוס'. די גמרא זאגט אין ראש השנה דף ד' אומר עשה לזה לצדקה בשביל שיחי' בניי, הרי זה, אין זאגט עשה לזה לצדקה בשביל שיחי' בניי הרי זה צדיק גמור, פרעגט תוספות, שטייט דאך אין די משנה אל תהיו כעבדים המשתמשים רב ומנסה לקבל פרס, וואס זאגסטו צדיק גמור? אל תהיו כעבדים המשתמשים רב ומנסה לקבל פרס. ברענגט שינאווער רב פון בעל שם הקדוש, אז ביי א טובה טון א אידן ביי צדקה איז נישטא קיין חסרון שלא לשמה. אל תהיו כעבדים המשתמשים רב ומנסה לקבל פרס זה בין אדם למקום. אבער ביי ווען טוסט א טובה א אידן קען יא זיין שיחיו בניו. איז דא וואס טייטשן אזוי, כל השקפה שבמקרא לרעה, ווייל מען קוקט אריין אין דיין תפילין אין א שבת, ס'פעלט. אזוי איך געלייגט תפילין ווי א איד, היטן שבת געקאכט אין א שבת, גוט געלערנט ווי ס'דארף צו זיין. כל השקפה ווי מ'קוקט אריין א משקיף השקפה, נו, חוץ מהשקפה זה יש געווען קודשא חדא איז דאך מתנת עניים, איז דארט נישטא וואס אריינצוקוקן, פארוואס ווייל יענער האט דאך הנאה געהאט, ווייל גדול מתנת עניים דאס דרייט איבער מרוגז לרחמים, פארוואס ווייל דא האט דאך יענער באמת הנאה געהאט. ווייל יענער האט באמת הנאה געהאט. ר' ר' חיים קרייזווירט פלעגט זאגן, ר' אברהם גענאכאווסקי פלעגט זאגן, זאגט אז לערנען מיט ר' עקיבא איגר קען איך נישט, דאווענען מיט ר' עקיבא איגר קען איך אויך נישט, אבער א טובה טון א אידן קען איך פונקט ווי ר' עקיבא איגר, ווייל טאמער יענער האט הנאה געהאט איז פונקט ווי ר' עקיבא איגר, ס'ווענדט זיך צו יענער האט הנאה געהאט. הא? כסיסו את ראש. מען רעדט שטענדיג די אוועקגעבן פאר יענעם מיינט נישט דאס און נישט יענץ, עס איז געווען דא אין ירושלים ביים ערשטן וועלטס קריג ארויפגעקומען צוויי, ערשטן נאכן וועלטס קריג פאר הונדערט יאר צוריק, צוויי ברידערס רבי דוד'ל ברסלב'ער און רבי יעקב מלמד, אזוי האט מען זיי גערופן, רבי דוד'ל ברסלב'ער און רבי יעקב מלמד, זענען ארויפגעקומען דא נאכן ערשטן וועלטס קריג, געקומען קיין ירושלים און געגאנגען אין חורבה רבי יהודה החסיד, אין אלט שטאט, דארטן איז געווען דער מרכז דעמאלטס, דארט איז געווען די צענטער. בקיצור זעהן ס'טוט זיך דארטן א גאנצע טוט זיך א איבערקערעניש, האבן זיי געפרעגט וואס טוט זיך דא? האט מען געזאגט דא דו דארפסט יעצט זיין א חופה מיט רבי יוסף חיים. נו, דער חתן האט די ערשטע מאל געזעהן די כלה, איז ער נעלם געווארן, ער איז אנטלאפן, ער וויל נישט, ער וויל איר נישט, ער איז אנטלאפן ווייל ער האט די ערשטע מאל געזעהן די כלה און ער וויל איר נישט. האט רבי יוסף חיים דעמאלטס צוגעזאגט, ער זאגט ער רופט ער האט ער אויסגערופן ער זאגט צו, נאר בעסער גייט איר נעמען יעצט, ער זאל זוכה זיין צו אריכות ימים ושנים מדורות לתפארה. רבי יעקב מלמד גלייך האט ער גענומען גלייך געווען חופה. רבי יעקב מלמד האט גלייך גענומען, מודיע געווען וויל ער נעמען, און האט מאריך ימים געווען און געלעבט הונדערט יאר, האט געלעבט הונדערט יאר און אויפגעשטעלט א משפחה לשם ולתפארת ולשמחה. שטייט ווען ווען מיר רעדן דא נישט אויב איך בין דאס רוגז בראכט מען נישט שטענדיג געלט מתנת עניים דאס איז נישט די גרעסטע מתנת עניים וואס ער האט געמאכט האט גארנישט דערלייגט. געווען די זעלבע מעשה איז געווען ס'איז געווען צוויי גדולי עולם צוויי ברידערס צוויי גדולי עולם די ערוגת הבושם און קרן לדוד צוויי גדולי זייער מאמע האט געהייסן אסתר גרינוואלד ס'איז געווען א מורא'דיגע מעשה דארטן זייער טאטע איז געווען ר' עמרם ר' עמרם גרינוואלד. די מאמע זייערע פון ערוגת הבושם קרן לדוד איז געווען אסתר גרינוואלד זי האט געהאט א עלטערע שוועסטער און ווען איר עלטערע שוועסטער איז געשטאנען שידוכים איז ר' עמרם געפארן אין די ישיבה זוכן א חשוב'ע בחור און האט געטראפן א בחור א תלמיד חכם א ירא שמים א בעל מידות א ברכה א גרויסן ברכה און בימים ההם איז נישט געווען פונקט ווי היינט פליגערס מען האט אים געדארפט אריבערברענגען צו זיך אין מדינה אויף ענדיגן דעם שידוך צו ענדיגן אויף וואס נישט ווי פונקט היינט מען פארט מיט א פליגער צו די פארט ארויס איז איר פארשטייט אליין וואס איז דעמאלטס געווען יא? און ער איז געקומען און עס האט אים נישט געפאלן פאר זיין טאכטער פארן טאכטער פון רבי עמרם פאר די עלטערע זייט נישט די טאכטער און עס איז געווען א גרויסע גרויסע בושה צוריק צו פארן ס'איז נישט פונקט ווי היינט מען לאזט אפ א מדינה קענסט זיך האט די אסתר די צווייטע שוועסטער געזאגט זי וועט נישט לאזן א בחור אזא צדיק פארשעמט ווערן זי נעמט אים. און פון דעם איז געבוירן געווארן ערוגת הבושם מיטן קרן לדוד, ס'איז נישט נאר ערוגת הבושם קרן לדוד, ס'איז אלע דורות כולם גדולי תורה, מען דערציילט נאך ר' משה ניישלאס דער רב פון סקווער, וואס איז געווען אין סקווער, ר' משה ניישלאס זכרונו לברכה, דער רב אין סקווער, איז אמאל אריינגעגאנגען צום הייליגן בעלזער רב זכותו יגן עלינו, און דער בעלזער רב האט אים געפרעגט, דיין באבע האט זוכה געווען צו אזעלכע אזויפיל קינדער מיט אייניקלעך און איר אייניקלעך אלע גדולי תורה, אין וואסערע זכות? אזוי פרעגט אים בעלזער רב, האט ר' משה ניישלאס אנגעהויבן צו זאגן אז ס'איז געווען די צניעות, די שמירת הלשון, און האט זיך נישט בעלזער רב האט געזען ס'רעדט נישט צו אים, האט ער געפרעגט וואס, ביז ר' משה ניישלאס האט אים דערציילט די מעשה האט ער געזאגט היינו דאהני לה, די מעשה מיט די שוועסטער, נו, זי האט זיך געווען גרייט צו אלץ און נישט באשעמען קיין, יא. יא יא, כסיסא את ראש, נוסח נרחם ורחמך ווי ווייסט דער עבודת ישראל קושיא צו מגיד זאגט די וואך וחנותי את אשר אכון. וחנותי את אשר ארחם ורחמתי את אשר ארחם. זאגט דער עבודת ישראל קאזשניצער מגיד אז דער רבונו של עולם איז מסבב. מסבב, אסאך מאל א ארעמאן צו א מענטשן, ארעמאן ווי מ'האט גערעדט מיינט נישט דווקא געלט, מסבב א נצרך פארוואס ווייל דו זאלסט קענען האבן א חנינה, וחנותי איך גיב דיר אריין זאלסט איינעם מחונן זיין, את אשר ארחם ווייל איך זאל דיר קענען מחונן זיין, ס'איז עבודת ישראל איך איך מאך דיר א חנינה פאר א צווייטן ווייל איך זאל דיר קענען מחונן זיין זאגט דער אייבערשטער. דאס איז נאך רחם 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 ער ברענגט דארט די אלע געדענקען די גמרא דארט רב פריידא האט געהאט א תלמיד וואס האט נישט געקענט פארשטיין האט אים מסביר געווען יעדע זאך 400 מאל און איינמאל האט מען גערופן רב פריידא צו א דבר מצוה בקיצור ער האט ממשיך געווען מלמד זיין און האט נישט פארשטאנען ווייל ער האט מורא געהאט יעדע מינוט אז ער הייבט זיך אויף רב פריידא בקיצור ער האט נישט פארשטאנען די ערשטע 400 מאל האט ער אים אויסגעלערנט נאך 400 מאל און וואס איז געווען דארטן ארויסגעגאנגען א בת קול און געפרעגט צו ער וויל נאך 400 יאר לעבן צו ער מיט די דור לעולם הבא האט ער געזאגט ער וויל ער מיט די דור לעולם הבא, האט מען געזאגט אין הימל גיטס אים אלע ביידע, און האט געקריגן אלע ביידע. און פלעגט ער זאגן, אוי זאגט דער ארמאנטער איך פארשטיי נישט, וואס איז מיטן תלמיד, הא? סבלנות געלערנט נאך נאך 400 מאל אויף דעם גארנישט? הא? נאך 400 מאל 800 מאל, נאך 400 מאל נאך 400 מאל, נו פארוואס נאר ר' פריידא זאל געווען לעבן 400 יאר מיט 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 די תלמיד האט געמאכט פאר זיך, ער האט געמאכט פאר יענעם. שטייט. מאכט עס פאר יענעם. אוי ס'איז דא.